Besopne hauden sikj entschloten, dee wudden dän Fluss no de aundre Kaunt foaren, de Nacht, äare twee toop. See, sowents aus et aula diesta es, dan eena fangt aun to rudren. Un wan dee meed es, dan deit de aundra un soo omsich. Un aus eene lange Tiet, eene lange Tiet, wan de Fluss breet wia, eene lange Tiet eens wan see denkjen, nu mott wie aul bie de aundre Kaunt sennen, dan kjikjen see, oba see kjennen noch nich dän aundren Straunt seenen. Un dan see wada wajchslen. Un soo daut rudren see wieda, bat et zemorjes woat, bat de Morjenschemma väakjemt. Un aus de Morjenschemma väakjemt, woaren see en, see sent noch lang nich bie de aundre Kaunt Ufa, sonda see sent noch doa, wua see aum Aunfank wieren. See hauden hoat jeoabeit. Bloos eene Kjleenichkjeit hauden dee vejäten, dän Strank loos to binjen. Wan see besopen wieren, dän Strank nich loosjebungen, de gaunze Tiet schwoa jeoabeit un omsich eene goode Oabeit jemoakt, bloos dän Strank nich loosjebungen. Maun sajcht, daut kaun je nich sennen, aus daut. Na jo, oba väle Menschen, dee likjnen soo aus dise Besopne. Dee sent irjentwua jebungen von de Vegangenheit. Dee doonen eene hoade Oabeit, komen bloos niemols wieda wajch. Dee kjamfen un kjamfen un kjamfen, oba komen nich wieda wajch, wiels dee emma aun irjentwäm jebungen sent. Daut waut Pa mie mol säd, daut waut Mami mol säd, daut waut mien Partner mol säd. Doa enne Vegangenheit, daut es mie emma noch soon Strank, waut doa aunjebungen es, unja Wota, en disem Faul nich unja Wota, sonda unja em Hoat, doa licht de Strank, waut kjeena nich seenen kaun, oba dee helt mie doavon auf. Ekj doo eene hoade Oabeit, hab Help jesocht un soo waut, oba ekj kom nich wieda wajch, wiels de Strank doa noch emma es. Eens wan maun mott lieren loos to binjen. Un doa es eena auf Gott, dee vesteit daut fein loos to binjen. Dee heet Jesus Christus. Wan wie daut selfst nich kjennen un disen Strank nich finjen, dan kjenn wie däm om Help seenen, disen well ekj loosbinjen un ekj well nich enne Vegangenheit läwen. Daut jeft Menschen, wan daut niee Joa aunfangen woat, dan sent dee noch von een Joa ea ooda noch von 10 Joa trigj, sent dee emma noch aun disen Strank jebungen. Un ekj woa wieda hoat oabeiden, oba woa emma bliewen aus een kjlienet Kjint em jeistlichen Läwen. Nich wiels see nich daut Potenzial haben, nich wiels see nich hoat oabeiden doonen, sonda wiels see emma noch aun de Vegangenheit jebungen sent. Emma noch seenen, bloos trigj to kjikjen, waut jana mie mol jedonen haben, daut see onjerajcht, un daut woa ekj däm niemols gaunz vezeien kjennen. Wiels mien Ekj, daut erlaubt daut nich, Jesus Christus to jäwen. Mien Ekj erlaubt nich eens von disen Strank loos to binjen. Dan woat de aundra sikj noch freien, wan hee eemol weet, daut ekj frie woa. Un dan woa ekj leewa wieda daut Jeft drinkjen un doamet räakjnen, daut de aundra doaderch stoaft, daut ekj daut Jeft drinkjen doo. Ooda ekj kaun sajen, no, ekj well mie loosbinjen. Un wan ekj daut nich selfst kaun, ekj woa Jesus om Help froagen, daut ekj kaun frie woaren. Jeft daut eens eene Sach em Läwen, waut die noch binjen deit, daut aun de Jefeelen faustjebungen es? Menschen met een grootet Potenzial sent, waut doa rudren doonen un rudren un foaken aufwajchslen un soo hia un doa un doa. Oba wie woaren emma jebungen bliewen, waut daut, waut dee aunjedonen, wiels dee soo onjerajcht. En disem Läwen, en dise Welt jeft daut Onjerajchtichkjeiten. Un dee well wie nich bloos soo toloten. Oba wan wie dee selfst doonen vesieekjen, bliew wie doa jebungen. Wan wie däm äwajäwen, dee doamet kjant omtogonen, dee heet Jesus Christus, dee haft betolt fa dee Sachen, de Spezialist om dise Strenj loos to binjen, un doaderch kjenn wie ons Läwen endren. Oba et es wichtich, eens wan, soo, nu woa ekj mol een bät stoppen, nu woa ekj mol kjikjen, sie ekj wieda wajch jekomen ooda sie ekj nich? Wan wie nieet Kapitel, nieen Dach, nieen Moonat, niee Wäakj, nieet Joa aunfangen, es daut wichtich, eemol een Check to moaken, eemol notokjikjen, sie ekj doa jebläwen, ooda sie ekj aunjebungen, ooda sie ekj wieda wajch jekomen? Daut jeft Menschen, dee komen enne Wirtschaft wieda wajch, oba niemols enne Jefeelen, niemols em jeistlichen Läwen, wan see jebungen bliewen. Jesus Christus mucht, daut du eene Oase erläfst, uk en diene Jefeelen. Un eene Form es, daut du de Vegangenheit kaust loosmoaken, daut du nich no hinjen kjikjen kaust, sonda emma aun bliewen. Daut sajcht ons en Hebräa, daut wie sellen eefach, Hebräa Kapitel 12, Varsch 15, daut wie sellen eefach nich aun dise Wartel von de Vegangenheit fausthoolen, sonda eefach däm aundren vejäwen un toloten. Wua es dise Wartel? Gott mucht die wieda säajnen, daut du kaust de Vegangenheit toloten un nich irjentwua met dise bettre Wartel en de Zukunft nengonen.